Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Salsabila. Saya berasal dari Prodi Perbankan Syariah kelas B. Saya ingin memenuhi tugas dari mata kuliah Ilmu Tauhid atau Ilmu Kalam dengan dosen pengampun Bapak Solihin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'du. Pertama dan yang paling utama, mari kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan nikmat dan kesempatan saya untuk menjelaskan kajian kali ini. Salawat salam kita berikan kepada Nabi besar Muhammad SAW. Baiklah, dalam pembahasan kajian kali ini, izinkan saya menjelaskan tentang materi beriman kepada kitab Allah. Secara etimologi, kata kitab berasal dari bentuk masdar dari kata na atau yang ditulis. Secara terminologis, berarti kitab suci yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para nabi dan rasulnya. Wahyu adalah kalam Allah Subhanahu wa taala yang diturunkan kepada para nabi dan rasul. Wahyu turun melalui 3 cara, yaitu melalui mimpi, surah Asy-Syaffat ayat 102. Melalui kalam ilahi dari balik tabir, misalnya Isra Mi'raj, atau wahyu yang diterima Nabi Musa di Bukit Tursina, surah Toha ayat 9 sampai 13. Melalui malaikat Jibril, surah Asy-Syu'ara ayat 192 sampai 195. Kitab-kitab Allah sebelum Al-Quran. Yang pertama, kitab Taurat, surah Al-Maidah ayat 44, yang diturunkan oleh Nabi Musa alaihissalam. Yang kedua, ada kitab Zabur, surah Al-Isra ayat 55, yang diturunkan oleh Nabi Daud. Yang ketiga, kitab Injil, surah Al-Hadid ayat 27, yang diturunkan oleh Nabi Isa alaihissalam. Yang keempat, ada kitab Suhuf, surah Al-A'la ayat 18 sampai 19. Al-Quran sebagai kitab Allah yang terakhir. Keutuhan dan keaslian Al-Quran, surah Al-Hijj ayat 9. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizuna. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan pasti kami pula yang memeliharanya. Fungsi Al-Quran terhadap kitab sebelumnya. Nasik, muhaimin, batu ujian terhadap kebenaran kitab sebelumnya. Musadik, menguatkan kebenaran-kebenaran. Keistimewaan Al-Quran berlaku untuk seluruh umat manusia, kapanpun dan dimanapun. Surah Al-Furqan ayat 25 dan surah Saba ayat 28. Ajaran Islam mencakup seluruh aspek kehidupan seperti politik, ekonomi, hukum, budaya. Semua tercover dalam Al-Quran sesuai dengan surah Al-An'am ayat 38. Terjamin keasliannya, surah Al-Hijj ayat 9. Mudah untuk dipahami, sehingga banyak orang mudah untuk menghafal. Seperti tahfiz Al-Quran, sesuai dengan surah Al-Qamar ayat 17. Al-Quran sebagai mukjizat Nabi Muhammad SAW. Gaya bahasa Al-Quran mengagumkan. Kandungan Al-Quran mengenai sejarah dan ramalan hidup. Al-Quran sebagai sumber pengetahuan. Al-Quran sebagai pedoman seluruh kehidupan. Penerima wahyu Al-Quran seorang nabi yang ummi,
isi Al-Quran terpelihara dari kepabuan. Kewajiban Muslim terhadap Al-Quran. Yang pertama, mengimani. Surah Al-Maidah ayat 48 dan Al-Baqarah ayat 23 dan 185. Yang kedua, mempelajari. Surah Muhammad ayat 24 dan surah At-Taubah ayat 122. Yang ketiga, membaca surah Al-Muzammil ayat 20. Yang keempat, Al-Quran wajib diamalkan. Surah Al-A'raf ayat 3, surah Al-Jathiyah ayat 7-8, surah An-Nur ayat 51, dan surat Al-Baqarah ayat 208. Sekian dari saya. Bila ada salah-salah kata, saya meminta maaf. Dan pada Allah Subhanahu wa Ta'ala saya meminta ampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.